Warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu sekalian. Salam sejahtera, selamat pagi. Apakah dapat mendengar suara kami? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Diki, saya bisa dengar suaranya. Baik, terima kasih Pak Amir. Baiklah, Bapak Ibu sekalian, hari ini kita akan melaksanakan sesi Vikon kita, sesi yang ke-6 untuk KKSI bidang bisnis daring atau e-commerce dengan pemateri masih Bapak Dr. Muhammad Amirullah SHMH dengan materi aspek HKI dalam e-commerce. Kami persilakan kepada Pak Muhammad Amirullah untuk memberikan materinya. Bangga, Pak Amir. Terima kasih Pak Diki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak dan Ibu. Ini kita lanjutkan materi tentang aspek hukum kekayaan intelektual. Setelah hari Rabu kita membahas tentang hak. Maka untuk sesi ke hari Jumat ini kita akan membahas tentang merek. Ya, percaya dan yakin bahwa Bapak dan Ibu itu semua memiliki produk-produk yang sudah menggunakan merek. Namun demikian mungkin ada beberapa Bapak Ibu tersebut yang sudah didaftarkan tapi masih belum didaftarkan. Dalam kesempatan kali ini kita akan mengkaji aspek hukum dari merek tersebut, termasuk nanti tata cara pemeriksaan, pengecekan apakah merek kita yang belum terdaftar tersebut dapat didaftarkan atau tidak, ikut dengan tata cara dan biayanya. Kita mulai dengan slide ke-20, slide lanjutan dari pertemuan sebelumnya. Slide ke-20, Pak, sudah bisa ditampilkan Pak Diki? Sudah. Sebentar Pak. Sudah Pak, ini kelihatan nggak? Iya. Di saya belum muncul ya Pak Diki. Slide ke-20 tentang merek. Sudah ya Bu ya? Di sini sudah Pak. Oke, baik. Bapak dan Ibu, merek secara terminologis adalah tanda yang memiliki daya pembeda dan digunakan dalam kegiatan perdagangan barang atau jasa. Oke, Bapak dan Ibu yang produknya biasa, ya sudah saja dihubungi dengan merek ya untuk nanti didaftarkan. Nah, yang penting dalam penggunaan merek ini adalah bahwa merek itu harus didaftarkan kepada Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual, Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia, karena perlindungannya itu akan didasarkan dengan pendaftaran. Apabila tidak didaftarkan, maka perlindungan hukumnya bisa dikatakan tidak ada atau dia lemah. Nanti akan kita tidaknya itu baik. Bapak dan Ibu yang sudah memiliki merek nanti sebaiknya didaftarkan dan nanti perlindungan akan diberikan selama jangka waktu 10 tahun dan dapat diperpanjang selama 10 tahun lagi sepanjang orang yang Bapak Ibu perdagangkan itu masih ada. Oke, jadi 10 tahun ini ya, slide 20 ya, yang ini ya. terus tentang merek yang ada logo Ini. tempatnya Bapak. Masih ke bawah. Nah, ya. Jadi 10 tahun Bapak dan Ibu, nanti setelah 10 tahun masih dapat diperpanjang. Nah, untuk jangka waktu 10 tahun berikutnya semua produk yang masih ada diperdagangkan.
Tapi kalau produknya sudah tidak diperjualbelikan, maka merek itu tidak perlu diperpanjang, karena untuk memperpanjang nanti akan ada biaya perpanjangan. Baik, di slide berikutnya, Bapak dan Ibu, ini sebagai contoh saja logo Unpad dan Pajajaran sudah terdapat sebagai merek ya sejak Juni 2009 dan 2019 kemarin sudah diperpanjang. Slide berikutnya adalah, tidak semua tandanya dalam merek adalah berupa kata, nama, huruf, angka, gambar, suara. Sekarang ada suara dapat didaftarkan, hologram 3 dimensi ya. Tidak semua nama, kata, huruf, angka, warna, gambar ya, suara itu dapat didaftarkan, tapi menurut ketentuan hukumnya yang dilarang sama sekali tidak dapat didaftar, artinya sama sekali ditolak, penolakannya bersifat absolut, itu adalah tanda-tanda yang bertentangan dengan ideologi negara, peraturan perundang-undangan, moralitas agama, kesusilaan atau ketertiban umum. Ya, sebagai contoh misalnya ada tanda-tanda yang bertentangan dengan moralitas dan agama, misalnya tanda-tanda atau gambar-gambar yang melanggar kesusilaan. Ya. Lalu juga tanda yang tidak dapat didaftar sama sekali adalah tanda yang sama atau berkaitan dengan atau menyebut produk yang dimohonkan. Jadi kalau misalnya produknya sabun, tidak boleh mendaftarkan merek dengan nama sabun. Jadi harus ditambah. Lalu tidak boleh tanda yang memuat unsur yang dapat menyesatkan masyarakat. Nah, ini terkait penipuan tentang asal, kualitas, jenis, dan macam tujuan penggunaan dan lain-lain. Ya, nah ini tidak boleh. Nah, pertemuan minggu yang lalu ada yang bertanya, gitu ya, boleh nggak produknya di unwrapping, lalu dibungkus dengan kemasan baru dengan merek baru? Nah, ini kenanya masuk di sini. Karena akan terjadi penyesatan tentang asal produk. Nantinya produk dari produsen A menjadi tolak produk produsen B. Ya, makanya itu bukan pelanggaran. Kalau digunakan, dipraktikkan itu dapat dipraktikkan, tetapi itu adalah melanggar undang-undang merek. Ya. Yang selanjutnya adalah tanda yang memuat keterangan yang tidak sesuai dengan kualitas, manfaat atau hasil dari barang atau jasa yang diproduksi, ya. Lalu tidak memiliki daya pembeda, artinya penjiplakan, merek disebutnya barang palsu, tapi sebetulnya barang yang asli cuma mereknya saja, tidak berasal dari produsen asli, gitu ya. Dan yang terakhir, merek tidak merupakan nama umum atau lambang milik umum. Ya, nama-nama umum atau lambang umum, misalnya lambang parkir, dilarang parkir, lambang tanda seru untuk hati-hati, gitu ya, dan lambang tengkorak untuk itu tidak boleh digunakan. Kita beralih ke slide berikutnya, yaitu merek yang ditolak. Artinya merek ini ditolak dapat didaftarkan dengan syarat. Syaratnya adalah ada tidaknya lisensi atau izin dari pemilik merek terkait. Ya, merek tidak dapat dimohonkan untuk barang yang sudah terdaftar lebih dahulu milik pihak lain. Jadi kita tidak dapat mendaftarkan merek pihak lain kecuali pihak lain tersebut memberikan lisensi. Ya, katakanlah terdaftarnya pemiliknya adalah di luar negeri, lalu kita meminta lisensi dan mendaftarkan di Indonesia. Nah, untuk poin yang B, ini yang di highlight merah, tidak boleh mendaftarkan merek terkenal milik pihak lain untuk barang atau jasa yang sejenis. Ini saya highlight dengan poin pentingnya. Khusus untuk merek terkenal, saya kira Bapak dan Ibu tahu merek-merek terkenal untuk produk masing-masing, misalnya jam tangan, ya, jam tangan, Seiko, ya, dan lain-lain.
ya, Blot dan lain-lain itu merek-merek terkenal tidak boleh digunakan untuk merek jam tangan lagi atau atau untuk produk yang lain, misalnya makanan atau minuman tanpa izin pemilik merek terkenal tersebut. Ya. Lalu juga tidak boleh merek itu mengandung nama atau foto orang terkenal. Ya, nama atau foto orang terkenal. Nah, ini tidak boleh kecuali ada izin dari orang terkenal tersebut. Juga tidak boleh mengandung nama badan hukum yang dimiliki orang lain yang sudah terdaftar, ya. Juga tidak boleh merupakan menyerupai atau merupakan lambang negara, ya, simbol-simbol nasional, lembaga nasional maupun internasional, termasuk tanda atau cap resmi, ya, yang digunakan oleh negara atau lembaga pemerintahan, kecuali kembali kan ada izin, ya. Kita lanjut ke slide berikutnya, ya. Slide berikutnya ini tentang pasal 21 ayat 1. Ini penjelasan apa yang dimaksud dengan persamaan pada pokoknya. Slide berikutnya, Pak. Nah, persamaan pada pokoknya itu kalau ada kemiripan atau kesamaan mengenai bentuk, mereknya, cara penempatan merek, apakah di tengah atau di atas, di bawah, di samping kiri atau samping kanan, cara penempatan dan cara penulisan. Nah, cara penulisan ini termasuk jenis font, termasuk bunyi ucapan. Jadi tulisannya yang satu bahasa Inggris, U-nya dibaca A, tapi yang satu bahasa Indonesia, huruf A. Begitu diucapkan maka dia sama. Nah, slide berikutnya ini salah satu contoh persamaan pada pokoknya, ya. Contoh saja. Kesamaan nama, kesamaan jenis huruf, kesamaan penempatan dan lain-lain, ya. Slide berikutnya ini slide ke-26, ini tentang contoh-contoh tanda untuk indikasi geografis. Kita skip saja indikasi geografis, lalu kita masuk ke slide 27. Slide 27, Bapak dan Ibu, ini tentang prosedur atau alur flowchart tentang prosedur pendaftaran merek di slide berikutnya, Pak. Nah, ini ya, ini cukup panjang. Untuk merek itu paling cepat, ya, untuk pendaftaran sampai keluar sertifikat merek paling cepat 7 bulan, tapi rata-rata ya atas tahun ke atas gitu ya. Ini prosedurnya nanti dapat untuk diketahui bahwa setelah kita mengajukan pendaftaran, merek kita itu akan diumumkan oleh DJKI, Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual, diumumkan kepada publik melalui website, melalui papan pengumuman, ya, gunanya untuk memeriksa apakah merek yang kita daftarkan itu sudah pernah digunakan oleh pihak lain atau tidak. Jadi untuk menampung ada tidaknya keberatan dari masyarakat atau pihak ketiga. Nah, untuk pendaftaran awal sampai diumumkan nanti kita akan dikenakan biaya, ya, biaya pendaftaran awal itu sebesar untuk lembaga pendidikan 500.000, umum 2 kali lipat 1 juta. Nah, nanti kalau masa kemudian kita mengajukan permohonan pemeriksaan substantif, ya, pengumuman ini akan dilakukan selama 2 bulan. Ya, pengumuman dilakukan selama 2 bulan. Nanti kemudian kita harus mengajukan permohonan pemeriksaan substantif. Pemeriksaan substantif itu meminta kepada kantor Direktorat Jenderal KI, terutama kantor Direktorat Merek, untuk melakukan pemeriksaan apakah merek kita itu sama atau tidak dengan merek yang sudah ada, yang sudah terdaftar di Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual. Jadi kalau pengumuman itu respon ke masyarakat, pihak ketiga, kalau pemeriksaan substantif itu ke
kepada database merek yang ada di Direktorat Jenderal KI. Nah, pemeriksaan substantif ini ya kurang lebih nanti sampai dilakukan selama 150 hari, 5 bulan. Jadi kalau pengumuman 2 bulan, pemeriksaan substantif 5 bulan, maka paling cepat ya, paling cepat 7 bulan. Kita lanjut ke slide berikutnya. Nah, ini tentang biaya, Bapak dan Ibu. Tadi sudah sampaikan, biaya pendaftaran merek permohonan awal itu 500.000 ya. 500.000 untuk UMKM, lembaga pendidikan termasuk SMK ya. Nah, kalau yang 2 juta ini untuk umum ya, sampai 2 juta. Lalu nanti ada kemudian di poin terakhir itu ada permohonan pemeriksaan substantif. Nah, ini untuk lembaga pendidikan termasuk SMK ada 1 juta. Nah, jadi kurang lebih nanti 1,5 juta yang harus dikeluarkan untuk membayar PNBP, penerimaan negara bukan pajak, ke Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual ya, untuk kita mendaftarkan merek. Nanti setelah kita dapat sertifikat merek, Bapak dan Ibu, sertifikat itu berlaku 10 tahun. Nah, nanti kalau ingin diperpanjang setelah masuk tahun 9, Bapak dan Ibu akan dikenakan biaya kepanjangan perlindungan merek yang biayanya untuk lembaga pendidikan adalah 1 juta. Ya, untuk yang lain-lain, hukum yang lain adalah sampai 5 juta. Itu setiap 10 tahun Bapak dan Ibu. Ya. Baik, kita lanjut ke berikutnya. Saya kira sekarang justru saya yang bertanya, Bapak dan Ibu sudah memiliki merek dan sudah terdaftar atau belum, ini terkait workshop atau penelusuran merek. Ya. Ini slide terakhir untuk pertemuan kali ini. Ya. Untuk nanti dibahas di pertemuan Jumat minggu depan, pertemuan keempat dengan saya. Saya kira untuk merek, pemaparan yang saya berikan seperti itu, nanti workshopnya akan saya jelaskan kalau tidak ada pertanyaan. Bu, ya. Bu Putri, atau Bu Fitri, Pak, apakah ada pertanyaan? Baik, Bapak Ibu sekalian, apakah akan ada pertanyaan yang berhubungan dengan materi yang disampaikan oleh Pak Amir? Silakan Bapak Ibu untuk menuliskan pertanyaan di kolom chat. Pak Amir, untuk jadwal hari Jumat minggu depan itu sudah Pak Sofian. Oh iya, oke. Jadi saya tinggal hari Rabu minggu depan ya, Pak ya? Oh, Rabu, hari ini terakhir Pak. Hari ini terakhir Pak. Oh, ini terakhir, baik, ya. Baik. Baik, kalau hari ini terakhir, tidak apa-apa. Saya tunggu pertanyaan yang terkait dengan merek. Baik, yang pertama pertanyaan dari Umi Khalifah, bertanya mengenai tugasnya lebih detail, barangkali. Oh iya. Detail tugasnya. Jadi pada prinsipnya tugasnya adalah memeriksa, mencek, kalau bahasanya adalah melakukan penelusuran merek terhadap merek yang sudah dimiliki oleh Bapak dan Ibu di SMK, atau paling tidak produk yang sudah dimiliki oleh Bapak dan Ibu. Boleh produknya produk SMK atau produk Bapak dan Ibu sebagai perorangan. Untuk mengecek, ini khusus untuk yang mereknya belum terdaftar ya. Untuk mengecek apakah merek yang kita gunakan tapi belum terdaftar ini secara hukum dapat tidak
melakukan pendaftaran seperti itu. Nah, langkahnya seperti dalam PowerPoint, dalam presentasi. Satu, kita akan melakukan cek produk kita termasuk kelas barang jasa berapa dalam pengaturan di Undang-Undang Merek dan pengaturan internasional. Jadi Bapak dan Ibu, untuk produk baik barang atau jasa itu nanti dikelas-kelaskan oleh dalam pengelolaan administrasi pendaftaran merek. Kelas barang jasa itu ada kelas 1 sampai kelas 42. Ya, sebagai step by step-nya mungkin saya bisa kemukakan nanti. Coba Bapak dan Ibu sambil masuk ke website Ditjen KI. Website Ditjen KI itu websitenya adalah www.dgip.go.id. www.dgip.go.id, ya. Mungkin nanti akan saya sharing filenya ke Pak Diki. Ya, baik Pak, nanti saya sharing juga nanti di grup. File tutorial, ya. Nah, ini tata caranya saja. Tapi nanti yang Bapak Ibu lakukan checking adalah terhadap merek yang Bapak Ibu miliki, baik sebagai perorangan maupun merek yang dimiliki oleh produk SMK. Nah, ya, produk SMK. Nanti Bapak dan Ibu tinggal mengikuti file yang saya berikan ke Pak Diki ke Direktorat SMK. Bapak dan Ibu mengikuti cara-caranya, langkahnya, dan nanti kesimpulannya adalah bahwa merek Bapak dan Ibu itu dapat didaftar karena belum ada pihak lain yang mendaftarkannya. Atau kesimpulannya adalah merek Bapak dan Ibu yang selama ini digunakan tidak dapat didaftar karena ternyata sudah ada yang mendaftarkan lebih dahulu yang sudah terdaftar di Direktorat Jenderal KI. Jadi tugasnya seperti yang ada di PowerPoint tampilan adalah membuat modul atau modul tahapan penelusuran merek terdaftar tersebut. Jadi nanti saya berikan filenya, Bapak dan Ibu tinggal melakukan pencarian sesuai dengan merek yang dimiliki oleh Bapak dan Ibu, step by step-nya nanti. Saya kira seperti itu, Pak Diki. Baik Pak, pertanyaan selanjutnya dari SMK Negeri 16 Jakarta. Bagaimana jika merek tidak kita daftarkan? Bagaimana jika merek tidak kita daftarkan? Seperti itu Pak. Baik, terima kasih SMK 16 Jakarta. Bagaimana kalau merek tidak didaftarkan? Maka jawaban hukumnya adalah merek tersebut tidak mendapatkan perlindungan hukum yang memadai. Ya, artinya apabila ternyata kemudian nanti ada orang yang daftar merek yang mungkin mirip atau sama persis dengan yang Bapak Ibu dari SMK 16 miliki, sementara dia mendaftar tanpa adanya itikat baik, itikat buruk dari dia, meniru dari merek Bapak dan Ibu, maka hukum akan melindungi pihak yang mendaftar tersebut dengan itikat baik. Sementara begitu Bapak Ibu kemudian baru mau daftar, maka akan kesulitan karena sudah ada yang daftar duluan. Ya. Kecuali nanti dapat dibuktikan yang mendaftar lebih dahulu tersebut ya dilakukan dengan itikat buruk. Itikat buruknya yaitu mengetahui Bapak dan Ibu memiliki merek dan mengetahui belum mendaftar, lalu dia buru-buru daftarkan. Maka itu namanya menjiplak atau meniru dan memanfaatkan sistem pendaftaran dengan itikat buruk. Seperti itu, Pak. Baik, terima kasih Pak. Selanjutnya dari SMKN 1 Grati. Berapa lama waktu proses terbitnya hak cipta dari sejak pengajuan?
hak kita pembahasan minggu lalu, tapi saya akan jawab. Pada prinsipnya hak kita itu kalau Bapak dan Ibu mengikuti uraian saya hari Rabu kemarin, maka hak kita itu dapat dilakukan pencatatan, bukan pendaftaran, pencatatan secara online. Jadi tugas minggu lalu adalah membuat akun electronic filing hak kita, ya, supaya kita memperoleh akun HAKI. Dan itu kalau kita mendaftarkan hak kita untuk bentuk-bentuk tertentu, pendaftaran paling lama itu 1 hari kalau dilakukan secara online, Bapak dan Ibu. Jadi nanti kalau Bapak dan Ibu sudah punya akun elektronik hak kita, sehingga bisa daftar secara online, surat pernyataan kepemilikan haknya di-scan, PDF di-upload, lalu jenis karyanya juga di-upload, ya. Dan hari itu juga membayar biaya, yaitu kurang lebih 300.000 untuk lembaga pendidikan. Kalau hari ini data-data sudah lengkap dan dilakukan pembayaran, lalu kode pembayarannya dikonfirmasi, maka surat tanda pencatatan ciptaan atau biasanya orang menyebutnya sertifikat itu akan dikirimkan ke email 1x24 jam, artinya besoknya. Itu kalau elektronik hak kita. Jadi silakan Bapak dan Ibu buat ya akun di KI sebagai tugas hari Rabu kemarin, supaya nanti Bapak dan Ibu bisa melakukan pencatatan hak kita secara online yang lebih cepat, lebih simpel, ya, hanya 1x24 jam atau 1 hari prosesnya. Sementara masa perlindungan hak kita pada umumnya adalah seumur hidup pencipta ditambah 70 tahun setelah pencipta meninggal dunia. Demikian Pak Kiki. Ya. Ada pertanyaan lain? Masih ada Pak, lanjutan yang tadi dari SMK Negeri 16, apakah produk yang ditampilkan di KKSI ini harus semua terdaftar di HKI? Produk yang ditampilkan di mana Pak? Di KKSI ini? Karya. Di KKSI, ya, di karya. Justru baik Bapak dan Ibu, kalau harus atau tidak itu pilihan dari Bapak dan Ibu, tapi sekiranya dalam rangka melindungi produk Bapak dan Ibu terkait e-commerce, sebaiknya merek Bapak dan Ibu itu segera didaftarkan, supaya nanti Bapak dan Ibu sudah capek-capek melakukan bisnis daring, sudah melakukan e-commerce, lalu ternyata produk Bapak dan Ibu booming, keuntungan banyak, tapi kemudian ternyata mereknya sudah terdaftar oleh pihak lain, dan pihak lain kemudian melakukan gugatan terhadap Bapak dan Ibu. Nanti keuntungan-keuntungan tadi dari hasil jeripaya serta payah melakukan bisnis daring, nanti takutnya habis hanya untuk perkara melayani perkara gugatan dari pihak lain. Jadi sebaiknya didaftarkan, sebaiknya, tapi nanti perlindungan hukum setelah Bapak dan Ibu melakukan pendaftaran itu akan lebih kuat. Demikian Pak Diki. Ya, selanjutnya dari Firza Zulianti dari SMKN 9 Bandung. Apakah diperbolehkan menambahkan nama merek terhadap merek yang sudah ada? Merek tersebut untuk merek store kami, karena kami menggunakan sistem dropshipper pada brand barang tersebut. Ya, kalau sistem dropshipper, Bapak dan Ibu nanti dicek dalam perjanjiannya, dicek kepada suppliernya, boleh atau tidak, gitu ya, boleh atau tidak, gitu. Pada prinsipnya biasanya kembali itu kepada aspek perjanjian antara dropshipper dengan supplier. Kalau memang dalam item-item, jadi Bapak dan Ibu harus jeli melihat itu
term and condition atau perjanjian dropshippingnya seperti apa, boleh tidak menggunakan mereknya. Ya, selama di perjanjian harus dilihat, selama dibolehkan maka Bapak dan Ibu boleh menggunakan merek tersebut. Tapi kalau tidak diatur dalam perjanjian, sebaiknya jangan menggunakan merek tersebut dalam nama merek mark kita, ya, dropshipping kita, seperti itu. Selanjutnya Pak, dari SMK Yadika Soreang, untuk pendaftaran merek, apakah kita juga harus melakukan pendaftaran geografis dan pendaftaran substantif? Iya. Indikasi geografis itu berbeda dengan merek. Kalau indikasi geografis itu yang terkait dengan faktor alam. Dia seperti merek, tapi produknya adalah produk yang terkait dengan alam. Sebagai contoh, ubi cilembu. Ubi cilembu itu hanya boleh didaftarkan oleh petani-petani penghasil lembu atau pemda setempat, ya. Itu indikasi geografis. Kalau merek berbeda lagi. Merek itu yang kita kreasikan dan tidak perlu terkait dengan faktor-faktor geografis, ya, tidak perlu. Jadi kita kreasikan sendiri, gitu. Lalu masalah tadi pemeriksaan substantif. Pemeriksaan substantif itu satu step yang pasti dilakukan oleh Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual, dalam hal ini kantor merek, apabila ada pendaftaran merek dari masyarakat dan kemudian setelah diumumkan masyarakat ini mengajukan permohonan pemeriksaan substantif, tentunya dengan disertai pembayaran tadi untuk lembaga pendidikan SMK 1 juta, untuk umum kurang lebih 2 juta. Seperti itu, Pak. Ya, selanjutnya dari SMK Pajajaran Jatinangor, bagaimana kalau barang yang sama tetapi mereknya berbeda-beda, Pak? Baik, barangnya SMK Pajajaran, ya, Jatinangor. Barangnya sama tapi mereknya berbeda-beda digunakan. Kalau untuk digunakan silakan saja, itu kan mekanisme pasar, tapi untuk didaftarkan dan produsennya sama, maka kalau mereknya berbeda-beda, apakah Bapak Ibu berniat mendaftarkan beberapa merek tersebut untuk produk yang sama? Ini harus dipikirkan secara finansial. Katakanlah produknya adalah produk makanan ringan, ya, cemilan misalnya. Katakanlah keripik singkong. Keripik singkong Bapak dan Ibu produksi, tapi keripik singkong yang satu mereknya A, keripik singkong yang sama yang satu mereknya B. Produsennya adalah Bapak dan Ibu SMK Pajajaran, Jatinangor. Nah, boleh-boleh saja silakan Bapak dan Ibu gunakan merek itu untuk produk yang sama, tapi konsekuensinya secara ekonomis Bapak dan Ibu harus mengeluarkan biaya 2 kali lipat karena mengurus 2 merek, dan Bapak dan Ibu nanti harus mengajukan pendaftaran 2 kali gitu untuk 2 merek yang berbeda gitu. Boleh saja pada prinsipnya gitu. Selama produsennya satu, yaitu SMK Pajajaran Jatinangor gitu. Cuma kalau saya sarankan cukup satu saja. Satu ini kita besarkan mereknya, disosialisasikan ke masyarakat, pemasaran yang ditingkatkan dengan e-commerce, dengan bisnis daring, nanti baru kemudian membuat produk-produk lainnya, derivatifnya, produk-produk yang sifatnya inovatif lainnya, dan menggunakan merek baru. Demikian. Ya, selanjutnya Pak, mungkin ini sepertinya tadi terlambat. Berapa biaya pendaftaran merek? Iya, biaya pendaftaran merek untuk UMKM, lembaga pendidikan, dan lembaga litbang pemerintah, itu biaya permohonan pendaftarannya 500.000.
nanti setelah pengumuman kita harus mengajukan permohonan pemeriksaan substantif, biayanya 1 juta. Jadi kalau bicara total, mungkin total yang harus kita keluarkan minimal 1.500.000 ya. Kalau itu biaya minimal untuk dibayarkan kepada Ditjen KAI, seperti itu. Ya, selanjutnya dari SMK Medland, apakah dapat dilakukan pembuatan merek dagang atas nama sekolah untuk semua merek dagang dari beberapa unit usaha yang ada di sekolah, begitu Pak? Ya, dapat. Saya sampaikan kalau memang produk-produk yang ada di unit sekolah itu, ya, kemudian ingin didaftarkan supaya kita bicara efisiensi, maka dapat didaftarkan oleh pihak sekolah dengan menggunakan satu merek, gitu ya. Nah, katakanlah tadi SMK Medland, pakai merek Medland, maka didaftarkan oleh sekolah, gitu. Selama memang itu produksinya istilahnya di bawah kendali sekolah, bukan oleh perorangan. Itu selain lebih simpel juga lebih efisien. Ya, Bapak Ibu. Bapak Ibu, apakah ada yang bertanya lagi? Ya, dari SMK, masih dari SMK Negeri 16, Pak. Bolehkah menggunakan merek internal sekolah kami tanpa menggunakan HKI? Mohon maaf Pak, tadi terputus. Bolehkah kami menggunakan merek internal sekolah kami tanpa menggunakan HKI? Karena sekolah SMK 16 tidak terlintas untuk membuat company dalam jangka waktu yang panjang. Iya. Terima kasih pertanyaannya SMK 16. Sebetulnya masalah pendaftaran merek itu tidak ada kaitannya dengan ingin membuat company atau tidak, tapi merek itu justru untuk melindungi produk yang Bapak Ibu hasilkan. Pada intinya itu, memang fungsi merek selain untuk membedakan antara produk yang satu dengan yang lain, juga untuk penunjuk produsen. Nah, penunjuk produsen ini tidak harus berupa company atau perusahaan yang dibentuk oleh SMK, tapi juga bisa langsung diproduksi oleh SMK. Saya kira ini produk-produk dari SMK kalau kemudian dikenal luas oleh masyarakat luas, maka citra publik SMK di mata masyarakat akan meningkat. Jadi pada prinsipnya tidak ada kaitannya antara pendaftaran merek dengan rencana pembentukan, ada tidaknya rencana pembuatan company. Tapi merek itu dibuat dan didaftarkan justru untuk melindungi produknya. Seperti itu. Ya, untuk pertanyaan sepertinya Pak Amin sudah tidak ada lagi. Tapi beberapa di sini ada yang menanyakan mengenai modul, Pak. Barangkali modul ini kan modul untuk tahapan saja, Pak ya? Mohon dijelaskan kembali, Pak. Iya. Untuk modul nanti Bapak dan Ibu saya akan share, saya sudah buat untuk mempermudah Bapak dan Ibu memahami. Pada prinsipnya nanti Bapak dan Ibu melakukan penelusuran merek atau pengecekan merek di website-nya Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual. Pada intinya untuk memeriksa yang kita gunakan itu sudah ada yang mendaftarkan atau belum. Kalau sudah yang daftarkan berarti merek kita nanti tidak bisa didaftar. Maka yang bisa kita lakukan adalah sebaiknya membuat merek baru, berkreasi lagi, ya, melakukan inovasi lagi untuk membuat merek baru, gitu. Karena memang kekayaan intelektual pada prinsipnya adalah tentang kreativitas, dan kreativitas ini harus menunjukkan keaslian, berbeda dengan prior art, berbeda dengan
karya-karya yang sudah ada sebelumnya. Jadi kreasi kita harus berbeda dengan karya yang sudah ada sebelumnya. Merek yang akan kita buat dan gunakan itu harus dicek dan harus berbeda dengan merek yang sudah ada sebelumnya. Pada prinsipnya itu. Nanti untuk filenya saya akan share untuk mempermudah Bapak dan Ibu. Oh, ini langkah-langkahnya. Itu adalah contoh dari peserta TOT. Nanti Bapak dan Ibu tinggal lihat. Saya pilih dari kelompok peserta TOT yang menurut saya ini jelas dan lengkap, ya Bapak dan Ibu. Jadi nanti filenya kita share ke Pak Diki, ke PSMK, yang melalui Pak Sena nanti untuk disebarkan kepada para SMK di seluruh Indonesia. Ya, baik. Begitu Pak. Ya, Pak, boleh satu pertanyaan terakhir Pak, baru masuk ini? Boleh, silakan. Ya. Apakah bisa produk khas daerah yang dibuat oleh pengrajin, sekolah buatkan mereknya, Pak? Oke. Boleh atau tidak, tentunya Bapak dan Ibu, kalau dari aspek hukum, Bapak dan Ibu harus membuat kesepakatan atau perjanjian, membuat kontrak dengan para pengrajin tersebut. Ya, yang harus dicek adalah satu, apakah para pengrajin tersebut sudah menggunakan merek tertentu untuk memasarkan produknya atau belum. Kalau sudah menggunakan merek tertentu, maka ini semakin penting Bapak dan Ibu untuk membuat kontrak kepada para pengrajin tersebut tentang penggunaan hasil kerajinan tangannya untuk dicapkan atau ditempelkan merek SMK. Jadi pada prinsipnya ya bisa-bisa saja selama Bapak Ibu memperoleh izin dari para pengrajin tersebut. Kalau ternyata pengrajin tersebut hanya membuat saja dan dia tidak memasarkannya, tidak menggunakan merek tertentu, maka kondisi tadi, fakta tadi menjadi posisi tawar-menawar Bapak dan Ibu untuk melakukan negosiasi dengan para pengrajin supaya diizinkan untuk memasarkan produk kerajinan mereka dengan merek SMK Bapak dan Ibu. Prinsipnya adalah bernegosiasi dengan para pengrajin lalu membuat perjanjian atau kontrak hitam di atas putih. Demikian Pak Adik. Ada lagi Pak? Ya, waktunya juga sudah habis Pak. Jadi baik, untuk Vicon kita akhiri Pak. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Dr. Muhammad Abdullah SHMH atas materi yang diberikan. Pak Amir, ya sudah. Bapak Ibu sekalian, untuk modul, nanti petunjuk modul, pelaksanaan pengerjaan modul akan kami share di grup. Terima kasih atas seluruh perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.